Le a chenve an ta a, ei hunhai ṭawngṭai hang rel ei ta hi vawituk. Ei beisei phak naw tam tak, kohran ṭhuoitu nu le pa dinum tam tak ei hang fe tlang a, lawmum ei hang ti tak zet a. Hieng chen chen mi ṭhuoitu ei Pa Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Chun hi Presbytery hran hran a inthawk le mikhuol dinum tak tak hai. Fielna khan chu kohran upa le pastor hai hi iemani zat ei fe la ti kha, arrangement thawtuhai chun beiseina kha ei nei nawl a nih a, amiruokchu a nuom phawt ngai poimaw nuom nuom dinga zan chana secretary-in a puong khan, vawitukin pastor le upa ni lo po lem kha chu special invitees in nih. Lawm in um tak zet a nih ti kha ei hang tarlang ni sien la. Chun hi unauhai, Vawngzawl Presbytery tieng ei ṭhuoituhai khawm ni sien la. Chun Presbytery dang dang sak le thlanga inthawk khawmin ei hang fe tlang a, lawmum ei hang ti tak zet a nih. Le vawituka ei hun inhmang dan ding chu hieng ang ni sien la. Darkar 1 sung zo ei hang tum ding ning a ta. Pathien thu thiemin hun hawngna keiin ṭawngṭaina hun hawng ka ta, chu zoa chun building hi ei bawl dan tlangpui, tawi tein report amanih lawmthu hrilna hang nei ka ta keiin building committee hai le Presbytery aiin. Chu zoa chun ei moderator-in hawngna mi hang nei pek a ta. Ni danga khan chu ei hawng dana chun lungkuom lai fe a, ei inkuol a, ei hawng hlak kha a nih a. Vawituk chu hi tho ei ta lai hin intlar ei ti hawng ti ding khawma a hmunin a mi dir, a mi keng naw ding a nih a. Chuleiin chun ei umna hmun senga lo ngir ei ta. Ei moderator-in, hieng tienga haiin an hmu phak naw ding a nih a. Ei hmu phak naw khawmin ei ṭin phak le en el ding ni raw se. Mawi deuin lo ngir ei ta, ei moderator le keini lai hin hang ngir kan ta chu, chuongchun aman hawngna mi nei pek a ta, moderator-in a hawng zo phat le, Gospel Centenary Committee Chairman-in hun tawite hang nei a ta, chuongchun hun tawpna ṭawngṭainain hun ei hang suktawp ding ni sien la. Le hril ding tam tak um sien khawm, vawitukin ei hawng ding tak el hi building, Reverend Kama Memorial House cum Centenary Building hi hawngna tuhin hang nei hmasa inla, chu chu hun chu ei moderator ei hang pek ding a nih a. Amain a hawng hmain hril nuom a nei hai, annawleh iemani thaw nuom a nei hai chu thaw ding le hril dingin hun ei hang inhlan ni raw se. Le vawituka ropui ang ti tak. Kum 2020 khan ei executive secretary-in a ti ang khan session voi 16-na khan hi building bawl ding hin nasa takin Presbytery chun hma hang lak a. Amiruokchu hma ei lak ruol ruol khan hripui nasa takin khawvel a hung inleng a. Ei office khawm ei ṭhiek ta bawk. Ei hang en a, thlasiet a um em em a, kum 1 sung zet el chu sin hma la thei ta loin ei um a. Amiruokchu Pathien lunginsietna le ṭhutna tak el ei hang chang a. Kum 2021 ei hang chuongkai a. Boruokhai a hung inthieng deu. Chutaka chun thla tlawmte sungin hi in ropui tak el building hi tuta ei ngaithlak ang khan mawphurtuhaiin nasa takin hma an hang lak a. Vawisun hin hawng thei ding ngirhmuna ei hang ngir hi ropui ei ti tak zetin, a mi ṭhuoitu ei Pathien chunga le hi in chung bawlna chungchanga tlawmngai taka mani neinung, tangka le tha le zung le iengkim lo sengtuhai chunga vawituk hin ei Ngaibantlang Presbytery hmingin a thar takin lawmthu ka la hang hril nawk ni raw se. Le vawituka Pathien thu ei hang kiem nuom em em chu Lalhai pakhatna bung 9 chang 3-na in hang kiem inla ka nuom a. Chun Lalpa chun a kuomah, i ṭawngṭaina le i hnina ka hmaa i hung inthlunhai kha ka lo ngai a. Hi in i bawl hi kumkhuoa ka hming in umtirna dingin ka sukthieng ta. Ka mit le ka lungril chu chutaka chun kumkhuoin um tang a tih. Chun nang khawm hi thu ka pek ang taphawt chea thaw dinga i pa David um anga lungril ṭha tak put le lungril indik tak puta ka mithmua i um a, ka thuruothai le ka rorelhai i pawm zing chun Israelhai chunga hin i ram lalṭhungpha chu kumkhuo dingin suknghet ka tih. Lalpan a thu ropui tak mal mi sawm pek raw se. Vawisun hin ei hratna, ei theina, mani, ni hai, ei dawng ṭhat leia hi building hi ei bawl el a ni naw ti hi vawisun hin a thar takin umkhawmtuhaiin hang hre nawn inla ka zuk nuom em em a. Lal David khawmin Pathien in ding a bawl lai khan Lalpa kuoma ṭawngṭaina, Pathien kuoma thil hnihai chu Lalpa chun ka hmaa hung tlung a, hi in i bawl hi kumkhuoa ka hming inumtirna dingin ka sukthieng ta a ti angin, vawisun hin eini khawm lungngai le beidawng taka hma la thei lo ngirhmuna hripui leia inkhar khipa sinhai ei thaw thei naw lai khawmin Lalpa hmaa ṭhahnemngai takin ei lo ṭawngṭai a, mitthli le ei lo hnina popo chu Lalpan a mi hrietpuiin a mi ngaithlak pek a. Vawisun hin hi in ropui tak hin a ropuina hung suklang a, mihriem mit hmu thei le hlu thei le hmang thei dinga a mi hang bawlpui hi a ropui ei ti tak zet el. Chuleiin chun Pathienin vawituk hin lalna le ropuina popo ama ta a ni angin vawituk hin ama kuoma ei hang inhlan thar ni raw se. Lo inlunghawngna tieng hang ṭan nghal inla, hun ei lak sawt nawna dingin. Chanchin Ṭha leia mani nina popo le mani rawngbawlna khawvel thilhai popo chana, Sartui neka inthoka Chanchin Ṭha mi hung phur lut a, Muangzawl tlanga ei ram Assam rama Chanchin Ṭha hung intluntu Reverend Kama Memorial House cum Centenary kum 100 ei tlingna ropui tak lawmna Centenary Building vawituk hin Lalpan a mi hrietpui a, bawl theia a mi siem hi ama mittlungna le a thlarau chengna a ni zing a, Pathien ropuina dinga hi in hi hmang a ni a, Pathien ropuina, Pathien hausakna hi in sunga inthoka puong lang a ni pei theina dingin vawituk hin Upa Lalhawllien Khawzawl, Ngaibantlang Presbytery Moderator hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng. Lalpan ropuina chang raw se. Ka thu inziek hang ti mei ti. Reverend Kama Memorial House cum Gospel Centenary Building, inaugurated by Upa Lalhawllien Khawzawl, Moderator, Ngaibantlang Presbytery, on 18 December 2021. Lalpan ropuina chang raw se. Hi, nakie ta hril ta ang khan Presbytery session Bulbul Bagan-in, Bulbul Bagan-a bawl dinga ei rel thawk hnung khan kum 1 le thla 8 chie hun ei nei a. Hmun danga Centenary Building Project bawl dingin kum 10 project an nei hlak a. Kum 1 le thla 8 ei nei a khan thla 10 hi lockdown hai leiin ei che thei naw a. Thla 10 chie hun ei nei a ni chu. Chu sung chun hieng ang ei hang phak lawm um ei ti thei naw a. Chun kan insung chanchin hi building ei bawlna hin thiem puaka ṭhanghai, kohran lai hin mi huoisen iemani tawk ei um a, an hming hang puong vawng dal ka tih. June, July hai hung ni a, theira iengkim a suok po po hai kan hung lak khawm vawng an hung sung pei la nih. Pathien zarin Lalpa hin mi hausa maw, Lalpan sabengtung a mamaw chun sabengtung hung tir nghal thei ding hi ei lo tam a. Keini insung khawm chite ang hril ka tih. Kum 1 chuong Huonveng hai hin an hriet vawng. kawtkhar bo, tukver boin kan zal a nih. Hi building hi kan ngai poimaw ve a, a tawp taka kan nupuinu khan cheng 5000 a target a la pek tlak lo a um a. Tuta December khan pek ngei a ṭul, a parte zawr kha 5000 lai kha min an bat pek thung bawk lo. Chun UBI tieng khan bank a buoi lei khan kan hlaw ka lak thei bawk nawh. Iengtin am aw ei tlak, ka tlak thei ding ka target hi a ti a. Chu iemani chen higher secondary tienga extra a thawkna an pek hlak kha thla hni hlaw an hung pek a. Insung tieng naupanghai fee clear ding khawm a tam. La pe phawt ei tih, Lalpa ram pe hmasa phawt ei tih kan ti a. 5000 chu kan hang pek tlak a. Zan tieng khan kan naupa Ramhluolienin Delhi a inthokin a hung phone a. Nu, lockdown sung khan class kan nei naw leiin IIT-a management haiin 9500 an mess fee mi hung refund a nih tiin. Pathien a ṭhang a nih. Hi taka hin in kan bawl zo vawng tak, tiles khawm kan bel vawng tak, kawtkhar tukverhai khawm a nal pawtawp. Hi ruol hin kan thaw thei vawng a nih. Unauhai, lak nekin pekin lukhawng a nei lem ti keini insung hi a pal tak taktu le a tuoktu kan nih. Chuleiin chun hi chen hi ei bawl ta a. A hming taka Kama Memorial House ei ti hi Centenary Hall tak rorelna hall ding hi a chunga ei la thaw ding a nih. Chuleiin chun hei ṭhangruol inla ka hei nuom a. Ei Presbytery sung a bik takin in tina lukipa 100 chu ei thaw thei ni kha ti a naw ruoi ṭhena dingin. Ṭhahnem hei ngai inla in tina lo nei nawhai hin tukum sung cheng 1000 seng an tak ka ring naw ni chu te kum khat sunga ding chun. Hei ṭhang khawm inla, chun thei tawpa keipa zar le Lalpa zar ti a, a ṭhang khawmhai khawm limit nei ve tho an ni kha te. Anni khawm an nei bak bak pen ni. Le tuhin ei upa pa hung sien la, aman ṭawngṭaina ei dawn ding, ei fak ding, ei hlanna le ei hun kharna hung nei pek sin ṭhang a tih. Ei Pathien hma lo kun ei tih. Iengkim thaw thei Pa Pathien, ropuina le chawimawina kan inhlan che a. Vawituk hin beiseina khela nangmain i kohran mi ṭhuoiin hi ka ngaituo a. A bikin Vawngzawl Presbytery le Khipur Ngaibantlang Presbytery join-in Gospel Centenary lawmnahai le project Riruonga um tahai po po kan Lalpa, Riruong kan siem laiin vawituka hi Kama Memorial House le Gospel Centenary Building hi, hi lai hin tung ding a tih ti beiseina khawm kan nei nawh. Lalpa, kan project lai khawm ṭhang lo kha danglam takin i thilthaw ropui nangma ṭhuoiin hi Lalpa kan ngaituoin, famkim lova nangmain famkim thei lampuia i mi hei ṭhuoiin kei hriet dingin ropui le lawm kan ti a, kan Presbytery tina Lalpa, project kan i buotsaihai khawm hlawtling taka hawng thei ngirhmuna le vawituk huna khawmin beiseina khel rama nangma ni kohran i mi ṭhuoi ti kan hang hril. Ropui le lawm kan ta, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. A sunga i hung chen hi lai hung lut thei a nih. A kisam reng khawm a la um nawh. A kawtkhar an mi dal a sung te hi lai. Ka lung le. Regina hung pawng ka. A tlung fate lo hai ta ding bawkin.